pa yan mahangin. Sasalida pa lang yan. Oh, yan na. Lumalakas na yan. Oh. Karamad kasi. Kabagat. Yan na lumalakas na yung hangin dyan. Yan na. Yan na, lumipat na ako. Malakas na yung hangin. Grabe. Lalakas pa yan. Yan yung mga alon dyan. Lalakin mamaya. Grabe. Kita ka naman. Bakit bahay? Yan ano, malaki yung alon eh. Grabe. Lalakas pa yan. Nung lumakas yan doon, pumasok na ako. Oh, dala ka na ng aron dyan eh. Sabi na yung hangin.